Сийлахь долчу Къуръан чохь боху Дала: «كل نفس ذائقة الموت». Массо а Дала са кхоьллина йолуш йолу хӀума ша ерриге валар Ӏовшур долуш ма ю. Къематдийнахь аша мел йина йолуш йолу Ӏамал Дала шуна цунах ял дӀалур ма ю шуна боху. «فمن زحزح عن النار». Оцу жоьжахатин гена а ваьккхина, ялсамани чу вахийтина волуш волу стаг, и ву шуна ша толам хилларг боху. «وما الحياة الدنيا», хӀара дуьне хӀун ду дан? ХӀун ду хӀара дуьне? «إلا متاع الغرور». Цхьа кӀеззиг йолуш йолу заман чохь вай цхьа марзо эцар йоцург кхин цхьа хӀума дац хӀара дуьне боху. Вайн даимна хир йолуш йолу ялсамани, даимна хир йолуш йолу марзо оцу къематдийнахь Дала оцу ялсамани чохь хир ю хьуна боху. И ялсамани чу вай кхачар, АллахӀ Дала хӀокху дуьнен чу вай зе кхоьллина ду элира-кх вай. Хууш ду-кх вай, АллахӀ Дала вай зе кхоьллина ду хӀокху дуьнен чу, вай шен муьтӀахь верг мила ву хьожуш. АллахӀ Дала уггар коьрта вай тӀедиллина коьрта Ӏибадат. И Ӏибадат хьан къобал хилахь, кхидӀа долу Ӏибадаташ хьан къобал хуьлуш, нагахь санна и Ӏибадат хьан къобал ца хилахь, кхидӀа долуш долу Ӏибадато хьо хьалха воккхур воцуш. Иштта долуш долу Ӏибадат дара-кх вайн Дала тӀедиллина. Уггар коьрта массо а бусалба нахана тӀедиллинарг ламаз дара иза. إن الصلاة هي الركن الثاني من أركان الإسلام. Бусалба дин тӀелаьцначул тӀаьхьа, бусалба дин ду шегахь аьлла волуш волу стагана, Дела цхьаъ винчул тӀаьхьа, элча бакъвинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа цунна Дала тӀедиллинарг и ламаз дара цунна. Дала фарз дина тӀедиллина, массо а бусалба стагана, массо а зударшна, стагана, массарна тӀехь дара иза Дала тӀедиллина. Дала Къуръан чохь боху: «إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا». Бакъволу АллахӀ Дала фарз дина тӀедиллина ма ду шуна и ламаз, шен-шен хенахь дара аьлла тӀедиллина ма ду шуна боху Дала. Оцу ламазана цхьа шен кепара, цхьанне Ӏибадатехь доцуш долу цхьа шен къастамаш бу-кх Дала оцу ламазана бина. И ламаз вай кхечу Ӏибадатех вайна къаста а дина, цхьа шен кепара бирзало ю-кх оцу ламазан. للصلاة مزايا ما ليس لغيرها. Уггар хьалхара فرض على رسول الله صلى الله عليه وسلم. АллахӀ Дала и Ӏибадат, Дала и ламаз дар тӀедиллинчу хенахь, АллахӀ Дала Делан элча стигала хьала а ваьккхина, юкъахь малик а доцуш, шена дуьхьал АллахӀ Дала цунна тӀедиллина ду-кх и ламаз. КхидӀа долуш долу ша долу Ӏибадат АллахӀ Дала, оцу Жабраил-малик а доуьйтуш, Дала хьуна хӀара тӀедиллина хьуна, Дала хьоьга Къуръан чохь хӀара Къуръан аят доссийна хьуна бохуш, Дала иштта доссийна ду хьуна вайна ша дерриш боху. Амма ламаз АллахӀ Дала ша юкъахь цхьа а воцуш, цхьа а малик а доцуш, Дала стигала хьала а ваьккхина тӀедиллина ду хьуна Делан элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. أكثر الذكر في القرآن. И ламаз ду хьуна кхечу Ӏибадатех чул а оцу Къуръан чохь Дала уггар дукха хьехийна. أول أوجب الله على العباد من العبادات العملية. Дала кхечу Ӏибадат хьан дегӀаца Дала хьуна яа тӀедиллина йолчу Ӏибадатех уггар хьалха тӀедиллина Ӏибадат ду хьуна и ламаз. Массо а хьолехь, цхьанне хьолехь хьуна тӀера долуш ма дац хьуна и ламаз. Цхьанне хьолехь Дала хьуна тӀера даьккхина дац иза. فلا تسقط الصلاة ما دام عقله ثابت. Цуьнан хьекъал чохь и мел ву, цуьнан хьекъал болх беш долуш долу хьал и дойуш мел ву, АллахӀа тӀера доккхуш ма дац цуьнан и ламаз. Кхечу Ӏибадаташка хьаьжжахь, и ламаз хьо баьттана лаьтташ делуш хьо вацахь, охьахиъна дийр ду. Вайн дойуш ма ду иза. Хиъна Ӏаш ламаз далуш вацахь, аьтту агӀор охьабиллина, аьтту агӀор хьо валлуш вацахь, аьрру агӀор вирзина, аьрру агӀор хьо вижалуш вацахь, букъа тӀехь вижина Ӏаш ламаз дар, хьо дегӀан меженаш хьоьга меттах яхалуш яцахь, бӀаьрган негӀарш меттах дохуш, хьоьга бӀаьрган негӀарш меттах ца дахалахь, хьайн ойланашца ламаз дина, цхьанне хьолехь хӀара хьекъал вай сема мел ду, вай дан дезаш долу ламаз ша дан дезаш ду хууш мел ву, АллахӀа тӀера доккхуш ма дац и ламаз. Оццул коьрта Ӏибадат ма ду иза АллахӀ Дала вайна тӀедиллина долу, цхьанне хьолехь тӀера долуш доцуш долу. Амма марха кхабар, хьоьга кхабалуш дацахь, марха тӀехь ма дац хьуна. Хьаьж даьхкар, хьан могашалла яцахь, цига ваха лело волуш вацахь, я дуьненан рицкъ дацахь, я некъ бехкам балахь, хьаьж даьхкар тӀехь ма дац хьуна. Амма ламаз цхьанне хьолехь, цхьанне Ӏибадатах тера а доцуш Дала тӀедиллина Ӏибадат ду иза. Ӏалайхиссалату вассалам, уггар ша дӀакхелхинчул уггар тӀаьххьара шен уммате дина долуш долу весет дара и ламаз. Ас-салат, ас-салат, боху Делан Элчано. Вер елаш и ламаз, вер елаш, ламаз тӀехь ледарлонаш ма елаш, боху вайн пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша дӀакхалхале. Къематдийнахь уггар хьалха Дала хьоьга хатта долур долуш долу Ӏибадатех ламаз ду хьуна иза. Дала хьоьга уггар хьалха хоттур дерг, иза дойла хьо кӀелвиса хьалха а воккхур воцуш цхьанна хӀумано. Хьо и дойла хьо хьалха вала, хьо кӀелвита кхин хӀума а доцуш долу. Уггар хьалха Дала хьоьга хоттур дерг иза ламаз ма ду. Иза бусалба динан бӀогӀам бу хьуна иза. Бусалба динан гӀоттор ю хьуна иза. رأس الأمر الإسلام. Массо а хӀуманна боху бусалба дин, шахӀадат далар, Делаца цхьаъ вар, бусалба стаг хилар ду хьуна, цул тӀаьхьа وعموده الصلاة. Оцу бусалба дин гӀурт, бӀогӀам гӀоттош болу, иза ламаз ду хьуна боху. متى سقط العمود ذهب الدين. Хьан и бӀогӀам хьан дӀабаьллачул тӀаьхьа дин дӀадолу стегера боху. Цундела и ламаз уггар коьртаниг хилар, и уггар коьрта вайн тӀехь долуш долу Ӏибадат вайн хилар гойту вайна оцу хьадисо. Ламазан дозалла. Мелцалц Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна хьехийна и ламаз. Мелцалц коьрта Ӏалашо яра цу ламазан. Къинойх цӀанвеш дара хьуна уггар хьалха и ламаз. Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, нагахь санна фарз ламаз хан хилла, ламаз дан хан тӀекхаьчна, цо нагахь санна и эца ма-дезара цо ламаз эцна, цул тӀаьхьа и шен къойла АллахӀана тӀе яхийтина цо ламаз дахь, ва рукуӀа, цул тӀаьхьа цо деш долу рукуӀ, сужуд, ша дан дезаш долу Ӏибадат, ша цу тӀехь ламаз тӀехь лело дезарг, лело ма-дезара цо и лела а динехь, цу ламаз цо дан ма-дезара цо и ламаз динехь, цунна хир ма дац цо дина долуш долу ламаз, цо хьалха летийна долуш долу къинойшна цунна гечдеш, цунна кафаратан бен хир ма дац хьуна цунна боху. Доккхий къинош и деш мел ву. Кегий къинойшна АллахӀа массарна гечдийр ма ду хьуна цо боху. وذلك الدهر كله. Иштта дӀа даима хир долуш ду хьуна и боху. Кхечу хьадисехь боху, вайн пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам, шуна муха хетара? Шу уьйтӀахула дӀадоьдуш татол хилча, шу хӀора дийнахь цу чохь, шу дийнахь кхиоза луьйчу хилча, шу дегӀа тӀехь мо дисар ярий аьлла хаьттина вайн пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Яцара, я РасулаллахӀ, аьлла цо, тӀаккха аьлла вайн пайхамара. Иштта ду шуна аша дийнахь деш долу кхин ламаз, шу дийнахь аша дан ма-дезара и шу ламаз деш делахь, шу къинойшна АллахӀ Дала аша летийна къинойх цӀандина долуш, иштта цӀена долуш чекхдойла шу, аьлла вайн пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Кхечанхьа хьадисехь вайн пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла оцу ламазах лаьцна: хьо ламаз тӀехь хьо уггар герга вуьгуш долу хӀума, хьо Далла хьо уггар герга хуьлуьйтуш долу хӀума оцу ламаз тӀехь ду хьуна. عن أبي هريرة, дийцина, Дела реза хуьлда цунна, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد. Уггар Далла хьо герга волуш волу меттиг хьо Далла сужуд деш волчу меттехь ву хьуна боху. Хьо Далла уггар сужуд деш меттехь, хьо Далла уггар герга волу меттиг ю хьуна, فأكثروا الدعاء, оцу меттехь сужуд динчохь дуккха Делан доӀанаш деш хилалаш, аьлла вайн пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. يضع العبد جبهته, шен юьхь уггар хьан дегӀа тӀехь сийлахь йолуш йолу меже ю хӀара юьхь вайн. ХӀара уггар сийлахь йолуш йолу юьхь, оцу лаьттах охьатаьӀна АллахӀан сужуд дина, оцу АллахӀан хьалха хьасталуш волчу хенахь, хьо Далла уггар герга волуш йолу меттиг ю хьуна боху. Ламаз тӀехь хӀун меттиг ийцина вайн пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам? Хьо ламаз тӀехь волуш мел ву, хьуна доӀанаш, маликаш хьуна доӀанаш деш ду хьуна боху. Хьо ламаз тӀехь мел ву. Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: إن الملائكة تصلي على أحدكم ما دام في صلاته، ما في مصلاه، ما لم يحدث. Стага ламаз деш мел ву, ша ламаз дечу меттехь Ӏаш и мел ву, ламаз шен дан дезаш долу шен фарз ламаз дина. Цул тӀаьхьа ша Дела хьахош, доӀанаш деш, оцу ша ламаз деш меттехь мел ву иза, маликаш ма ду цунна доӀанаш деш, аьлла вайн пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. اللهم اغفر له, я АллахӀ, гечде хьо стагана. اللهم ارحمه, я АллахӀ, къинхетам бехьа цу стагах бохуш, маликаш ма ду хьуна цунна Ӏибадат, цунна доӀанаш деш боху. Оцу хьадисо вайна гойтург хӀун ду? Ша ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа, сихвелла оцу меттигера дехьаваьлла, тесбехь новкъахь дийр дара ас бохуш, оцу меттера хьо дӀа а ца волуш, ахь деш долу тесбехь дар, доӀанаш дар, хьайн Ӏибадат дина валлалц оцу ламаз дечу меттехь хьо мел ву, и маликаш хьуна доӀанаш деш бу хьуна, доӀанаш деш ду хьуна, амма нагахь санна хьо цигара хьалагӀаьттина хьо дӀавалахь, уьш доӀанаш дечуьра совцуш ду хьуна. Я нагахь санна ламаз хьан карара далахь, иццахь совцуш ду хьуна иштта, оцу шина бехкамца. Нагахь санна шайна, оцу маликаша шайна доӀанаш дойла шайна лаахь, оцу шаьш ламаз динчу меттехь совций, шаьш зикар дина, шаьш Дела хьахийна, шаьш довлалц цу меттехь совцийла шу боху. Сужуд дечу меттехь Дала сужуд деш йолу меттигаш дегӀа тӀера меженаш. АллахӀ Дала и сужуд ламаз деш хир волуш волу стаг, цуьнан къиной мохь совбаьлла, и жоьжахати водахь боху. И жоьжахати водахь, АллахӀ Дала цу цӀеран хьарам йийр ю хьуна, оцу дегӀа тӀехь йолу сужуд деш лаьттах дӀакхеташ хилла йолу меттиг цӀеран яги хьарам йийр ю хьуна Дала боху. АллахӀ Дала къематдийнахь массо а адам, царна барт хаьттина, жоьжахати воьдург жоьжахати вайтина, ялсамани воьдург ялсамани вайтина, АллахӀ Дала шен лайш, шен къинхетам болуш болчу нахаха, уьш оцу жоьжахати чуьра арабаха шена дагадеъча, АллахӀ Дала эр ду боху маликашка, шеца накъостий беш хилла доцуш болу нах арабаха цу чуьра аьлла. Оцу маликаша цу чуьра арабохур бу хьуна уьш боху, чохь долуш долу адам, даьгган кӀожамаш хилла, кӀарура Ӏаьржа дер долуш долу оцу адамашна юккъехь, уьш бойзар бу хьуна оцу маликашна боху. Цара сужуд деш хилла йолуш йолу дегӀан тӀера меженаш уьш ягийна йоцуш, уьш лаьтташ хир ю хьуна, кхин дӀа шайна кӀожам хила ваьлла хир ву хьуна иза. Иштта оцу билгалонашца бойзар бу хьуна царна бах, иштта уьш арабохур бу хьуна цара бах. Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «مفتاح الجنة الصلاة». Ялсаманин догӀа ламаз ду шуна аьлла пайхамара. «ومفتاح الصلاة الطهور». Ламаз карахь хилар, иза хьан ялсаманин догӀа, хьан ламазан догӀа ду хьуна. ودل الحديث على أن الصلاة هي الطريقة الرئيسية لدخول الجنة. Оцу хьадисо гойту вайна, оцу ялсамани чу вай дахар уггар коьрта некъ, уггар коьртаниг и ламаз вай хилар. Ялсаманин догӀа ламаз хьан хилчахь, и хьан ламаз хьан нийса ца хилахь, хьо цу ялсамане кхочур ца хилар гойту вайна цу хьадисо. Амма ахь деш долуш долу ламаз, и ламаз хир дац хьуна, нагахь санна хьайн дегӀан тӀехь цӀано езаш йолу, ламазан цӀано лело езаш йолу хьайн ламаз тӀехь хьо цӀано еш хьо вацахь, ламаз эцар, ламаз карахь латтар, хьо иштта дойуш и нийса лелош хьо вацахь. Ламаз вай коьрта Ӏибадат ду-кх вай. Кхидолуш долу Ӏибадаташ, масала, эр ду-кх вай цунна. Ахь деш долуш долу хьан ламаз нийса ца хилахь, ахь доьшуш долу хьан Къуръан, хьо цу Къуръано хьалха воккхур вац хьуна. Хьан ламаз нийса делахь, цу Къуръано хьан ял сов йоккхур ю хьуна. И ламаз дар ду хьуна, хьан уггар коьрта долуш долу Ӏибадат Дала хьоьга уггар хьалха хоттур дерг, къематдийнахь хьоьга хоттур дац хьуна, ахь Къуръан деша Ӏамийра. Хьоьга къематдийнахь хоттур дерг, ахь ламаз хӀун дира аьлла хоттур ду хьуна. Уггар коьрта оцу Къуръан дешарал а коьрта дерг вай, ламаз ду шуна вай. Уггар коьрта Ӏибадат ламаз ду шуна вай. Вай тахана и ламаз, وتعلم الصلاة فرض عين على كل مسلم. ХӀора бусалба стагана тӀехь ма ду и ламаз Ӏамадар. Вай муьлххачу цхьанхьа цхьа балхе вай дӀахӀиттичахь, хӀокху меттехь хьан балха тӀера хьо галвалахь, хьоьга ас жоп доьхур ду хьуна, хьан болх къобалбийр бац хьуна аьлчахь, вай массаьргаш шайн кхетийша аша хӀун дийр дара? И балхана тӀехь шаьш галдовлан кхоьруш, и болх шайна дика Ӏамабан гӀертар ма дара шу. Тахана вай дахар, хӀокху дахарехь вай дахаро, хӀокху чохь вай деш долу, и дахар вай Далла герга вай доьдучуьра иза ламаз вай уггар хьалха хоттур хилчахь, и ламаз хьан галдалахь, и ламаз хьан нийса ца хилахь, хьан ша долу хӀума дайна ду хьуна, хьан ламаз хьан нийса хилахь, хьан ша долу хӀума Дала къобалдийр ду хьуна аьлла вайга аьлчахь, вай иза хӀуманах вай тешаш вай хилчахь, вай уггар хьалха нисдан дезарг хӀун ду вай тӀаккха? Вай уггар хьалха вай хоттур ламаз хилча. И ламазан тӀехь массо а бусалба стаг жима а, воккха а и ламаз Ӏамо дезаш ма ву иза. Ламаз Ӏамадар аьлча вайна хӀума, бисмилла тӀе хьагдешна, хьалавахьа Ӏамийна, цунна ша долу ша ламаз Ӏамийна ма цунна ша. Вай тахана дуьйцуш дерг хьуьжарехь дерг ду вай. Хьан ши-кхо шо дара вай. Оцу берашка хьабалинчу нуьцкъала бохуш бара оха ламаз Ӏамочу сехьа. Родительшка, хӀара сох хьуьжаре лелла ву, хӀокхунна Къуръан деша Ӏемма, хӀокхунна тажвид Ӏамаяле, уггар хьалха кхунна ламаз Ӏамадайтийта аьлча, родительша олург хӀун ду? ХӀан, ламаз-м хаьара кхунна, тхуна Къуръан Ӏамадала лаьара тхуна. Вай дуьйцуш дерг цаьрга хӀун ду? Массаьрга а дийца аьтто ма бац хьан массаьрга а. Ванах, хьайна хууш долу ламаз бен Ӏамийний ахьа цунна? Хьуна цу ламазан арканаш, маса рукн ю ламаз тӀехь аьлча, хьуна хаьий маса рукн ю цу? Ламаз тӀехь суннат маса, суннат мела Ӏамал ю цу ламаз тӀехь аьлча, суннат Ӏамал йойзий шуна? И ламаза ахь деш долу ламазан хийла вай кегий берашна, хийла баккхийнаш хир бу вай шуна. Ламазан ша арахьа шен дегӀа тӀехь е езаш йолу цӀано е езаш, и хаа ца хууш, вай ас, вай суна кхузахь кегий бераш гуш ма ду, цара муха ледара леладо иза. Нагахь санна цара арабахча шайн цӀано яр нийса лелош дацахь, чухула йолу бедар цара бехъяхь, цул тӀаьхьа цара дина долуш долу ламаз ламаз хир ма дац церан. Аса дас-нанас Ӏамадайтий оцу шен доьзалхочун цӀано муха еза? Ва и санна долуш долу хӀума, оха шина баттахь, кхаа баттахь кхузахь бераш хьадалийна, хьалха жайнаш охьадоьттина, оцу жайни тӀера ламаз дан оха царна Ӏамош хилчахь, ванах, тӀаккха дага ца дохий цу ден-нанна, ванах, ас сайна хууш долу бисмилла эттхьагам Ӏамийнера цунна, кхидӀа оцу ламаз лаьцна цу берашна, Дела, ламаз Ӏамадайта деза аьлла, дага хӀунда ца дохий цу ден-нанна? Вайна хьан кху шара цхьа кӀант вена вац ламазе. Ша ламаз Ӏамор дара аьлла, цхьаъ шиъ гучуваьлла, делахь цу цхьаьна шина йоккха группа а цуьнан учитель лаьцна, и хан ма ца хуьлу вай. КхидӀа долу даим ницкъ Ӏамадойтуш ду цу берашка. Хьан догӀу бераш? Къуръан Ӏамо йоьттан класс хир ю хьуна, селхана 38 стаг ву урокехь. Ламаз уроке хьакхайкхинчун пхиъ вина. Вай цу гатдеш долуш са хӀун ду? Иза Къуръан дешар вай массо а оцу Къуръан дешар чукхоьллина, иза ламаз оццул коьрта долуш долу. И ламаз вай къобал ца хилча, кхин а Ӏийна йолу Ӏамал цхьа а вай Дала цу и Ӏамал йолуш, хьалхаволуьйтур воцуш, оццул чӀогӀа важно долуш долу и ламаз, мел чӀогӀа последний метте охьатесна ю вай иза. Мел само ца йо вай оцу ламазан. И шен доьзал, и ламаз уггар хьалха, и ламаз дан ма дезара цу ламаз Ӏамийча, оцу ламаз тӀехь долуш цу суннаташ Ӏамош, цу ламаз тӀехь лелош долу азкараш Ӏамош, цу ламаз тӀехь деш долу доӀанаш Ӏамош, и ламаз Ӏадерзина чекхдаллалц, хьалхаваьлла имам волуш ламаз дан, ша ламазан тӀехь висина чу вича, и муха хӀотта веза иза, ламазан тӀехь гӀалат ваьлча хӀун дан деза цо, оцу ламазах лаьцна Ӏамо дезаш ма ду цара. Вай чӀогӀа цхьа сингаттам эр ду вай цунах. Вай цу хӀуманна вай сен ца хилар. Оцу ламаз тӀехь оццул ледарло хилар. Оццул вай сен ца хилар. И цунах Ӏалашо йолуш, цунна иштта хьахор ду, тахана вай цунна хьехам беш цунна. Делан Элчано ма аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «صلوا كما رأيتموني أصلي». Аша ламаз делаш шайна, ша ламаз деш шайна ма-дарра делаш ламаз, ма аьлла вай Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И ламаз Делан Элчано ма-дарра вай муха дийр ду вай Ӏамийна ца хилча? Ва оцу жайнахь вайна охьадиллина хьан иштта Делан Элчано иштта деш хилла, охьадиллина куьг иштта дуьллуш дара, пӀелг иштта бара, хӀокхахь пӀелг къевлуш бара, хӀокхахь и дора, хӀокхахь хӀара зикар дора, иццахь и дора. И шадерг оцу жайнахь ма-хиллара вай Ӏама ца дича хуур дуй вайна и нийса дан? И ламаз вайна хуур ма дац и нийса дан. Вай нагахь санна и Ӏама ца дахь иза. Оцу берашна ламаз тӀехь зикарш дар, доӀанат дар, доӀа дар, къунут дешар, мехьдин дешар, масала, важжахь дешар. Оцу ламаз тӀехь оьшуш долу доӀанаш цунна Ӏама дар, ламаз дӀадерзале деш долу доӀанаш дар. Вай шадерриге цу берашна Ӏама дезаш ма ду вай. Вай тахана бераш, вай кегийчаьрга дӀасаьрга хьоьжучохь, вайна хаало царах. Да, шайн луъучу кепара деш ламазаш хуьлу, шайн луъучу де ма ца аьлла иша. И охьатаӀар, хьалтаӀар, куьг охьадиллар, телефон чохь цхьаъ гина дӀочун кхиниг олуш хеза, шайн баккхийчу, шайн хета-кхетачу кепара ламазаш деш ма бу вай кегийнаш. Церан бехк ма бац иза. Вай царна Ӏама а деш, мискина ца хилча. Цундела, вай кегийнаш, аша ламаз Ӏамаде бохуш дерг, уггар коьртара денанна, хьоьга хьан доьзалх лаьцна хоттур дерг, уггар хьалха и ламаз тӀехь ахь Ӏамадича, и ду-кх хьайн доьзалхо ахь нисван. Оцу Къуръанал хьалха хила дезаш дара вай и ламаз. Цундела и ламаз бохуш дерг кӀезиг ма хеталаш. Къуръан цул хьалха ма даккхалаш, и ламаз хьан къобал хилча вай, кхидӀа Къуръанал хьан ял сов йоккхуш яц хьуна. И ахь ламаз хьан къобал хилахь, цул тӀаьхьа хьан дезаш долу Къуръано, тӀаккха хьуна ял сов йоккхуш ю хьуна хьан цунах. Ткъа сийлахь волуш волу АллахӀ вай, оцу ламазан тӀехь само йина, оцу ламазан тӀехь Ӏибадатехь совделла, и дан ма дезара Дала вайна и ламаз вайна дайта а дайтина, и Ӏама а дина, и нийса ламаз деш долуш, АллахӀ вай къинойх цӀандина а долуш, Дала вай гечдинчарех дойла-кх. اللهم اغفر للمؤمنين.